D tiqurmin wesɣar. Hati. Iḍjan n wuzzal. Isɣaren. Iqurman, ha-t-an. Mahyi, ɛawint awackant ar usegres. Lgumba ad tɛedda tura d nnuba uḥewwes. Bqaw ɛla xir a yemma, lmuhim teǧǧiɣ d amwanes. Siwa win yesɛa, ad neɣ ttruɣ weḥd-i, iɣaḍ-iyi. A yemma heyyi aɛwin tawackant zid-as kra. Lgumba ad tɛedda tura d nnuba lɣaba. Bqaw ɛla xir a yemma, lmuhim teǧǧiɣ deg lḥara. Ini-as a yemma heyyi aɛwin ger-iyi lqut iḥman. Lgumba ad tɛedda. Ugadeɣ ad iyi-sseṛwu lemḥan. Bqaw ɛla xir a yemma, i m-d-ǧǧiɣ siwa axxam, siwa win i tesɛa. A yemma heyyi aɛwin, a yemma heyyi aɛwin, ger-iyi tiɛeqqayin. Lgumba ad tɛedda deg llan ula s terṣaṣin. Bqaw ɛla xir a yemma, i m-d-ǧǧiɣ siwa tarkasin. Ulac tiwawin. D acu i d tarkasin? D tisebbaḍin. Labudda zik d arkasen i ttlusen. Qqaren yakan amari amubriyun d Ṛumi i d-yefkan lbul. D Ṛumi i ɣ-d-yefkan. Meɛna yesla gar-aɣ. D acu i yeqdem? Aḥlil Ṛebbi. Tḥeḍreḍ-d akka kra tecfiḍ akka i lgirra-nni? Ur cfiɣ ara, am d-iniɣ kan ṣṣeḥ. D acu imi d-cfiɣ? Qqimeɣ akka d tabesṭuḥt dihin. Umbeɛd kecmen-d win d-yeqjan. D aya i d-cfiɣ. Ata. Ur d-cfiɣ. Meẓẓiyeḍ imir. Ur cfiɣ ara. I tura leɛmer-im acḥal? 61. Cfiɣ asmi d-ilul gma i tura Ǧamal, cfiɣ. Sɛiɣ 5 snin. Amek i s-d-cfiɣ? Yemma tgen dayi f ssrir, ikufan, dayi d ikufan, dayi d leqṣer, mbeɛd tgen. Nekk tura ttruḥeɣ ad d-tawiḍ zzit tsetti. Tefka-yi-d afenǧal, ha-t-an amek i d-cfiɣ. Tefka-yi-d afenǧal ur yesɛi ara afus, nruḥ ad d-tawiḍ zzit, ad t-nedhen. Mbeɛd ruḥeɣ, wwḍeɣ axxam ihi, nniɣ-as tefka-yi-d zzit i win ɣef ssrir. Ggumaɣ ad t-id-adreɣ. Wellah ar akka. Nejbed akka. Anita? Ta. Tayi, zik nettsuḍu s uqemmuc. A tura yuɛer lḥal-is ad tsuḍeḍ, ad tembekkeḍ. Umbeɛd ad tt-id-neddem. Ha-tt-aya. Ha-tt-an. Tesɛa nnefs yeqwa. Ha-tt-an. I wacu i tt-ssexdamen? Mačči akka i lkanun. Ssexdamen-tt anda nniḍen. Anda mi yeɛǧeb. I yirrij mi ara yini. Xedmen-as aɣeggat, xedmen-as n zik. Lɛali. I teccuyt-ihin, ikessar-ihin, d acu-tt? Tayi d taccuyt deg lkanun, la yessi deg-s i nxeddem lqut. A tura nxeddem deg-s. N zik tayi, atan kan teččur d ambuxan. Umbeɛd ad tessenḍ akka ayen-ihin, ad tɣers deg lkanun. Lɛali, lqut lkanun ẓid. I wihin d acacfal? Ah, wi yeqqaren-as ajgu, acacfal-nni d ayen. Anda-t ucacfal-nni? Yessi nxeddem iḥuyak. Ah, tecfiḍ-d akka zeṭṭen zik-nni? Cfiɣ-d i ɛemti. Ah, tikti-yi. Qqaren-as tijebbadin, tigi. Zad ma txedmeḍ tijebbadin. Ar dinna, ar lḥiḍ. Tijebbadin, yiwet ha-tt-an. Yiwet dihin, taterbat tumlilt. Umbeɛd mi ara xedmen ifeggagen, ad xedmen tijebbadin, belli ad iḥers uẓeṭṭa-nni. Tfehmeḍ, tɛelmeḍ yakan. Ad jebden, umbeɛd ɛemti ad teẓẓaṭ. Yemma teqqel deg tala, acmu ɣef wammas lqed yekna. Setti txeddem ilni, aberna, aḥayek s ifeggagen yuli, irden iččur ukufi, tasirt tẓad ur teḥfi. Leḥbul ur d-iwi ziɣ tfuk tdukli. Tayuga tafwanat nebra-d di zzayla. Nekcem lebḥer netta zgara. Ddunit ur tezgir ara lbenna. Aql-aɣ deg yir ḥala, acuɣer akka? Irden iččur ukufi, tasirt tẓad ur teḥfi. Aḥbul ur d-iwi ziɣ tfuk tdukli. D acu ara nexdem? Iḥuyak aya, d setti mi t-iẓḍan. Wayi n zik. Wayi d ɛemti t-iẓḍan, wayi. Wayi. Cfiɣ-as di ɛemti. Ccuraq. N zik, acḥal n snin, cfan i jeddi ma ilul. Wayi d urqim. Wayi d urqim, wayi daɣen zik, acḥal n snin aya. I wihin akkin? Win daɣen zik, d urqim n zik. Tufam-t-id akka d... Nufa-t-id akka-yi. Tura d les couettes. Sufella yecbeḥ yerqem, zdaxel Rebbi yeɛlem. D taẓuṭ i d lɛali. Lekdeb. Taẓuṭ, attan. Ma nettelles. D acu ad txedmem tura i taẓuṭ-nni? Taẓuṭ-ayi. Akken i d-nniɣ, akken s yiɣed zik, mačči am tura. Wa ma tesserkmeḍ akken iɣed, umbeɛd ad tḥizeḍ tayi lɛali, tayi lɛali ad trid iman-is, xaṭer tecbeḥ, hat. Umbeɛd tin daḍan, akka ma, wiyi qqaren-as ibururen. Wiyi dɣa ad reḍben iman-nsen. Tayi ad terḍeb iman-is, ad terḍeb iman-is, ad ddmen umbeɛd tareddaxt ad tt-ddzen, ad tt-mren deg aman n yiɣed ad tt-ddzen. Ha-t-an, qqaren-as ibururen. Tayi taẓuṭ lɛali, tayi xeddmen-tt i ubernus, xeddmen-tt i uḥayek icebḥen. Ha-t-an, ha-t-an amek i d lɛali-tt. Ha-t-an d tin lɛali tayi. Ibururen-ayi, ssiriden-ten, ssefsayen-ten, xeddmen-ten d tisumtiwin. Tayi tetteddu ara deg uẓeṭṭa, xaṭer d taberkant. Maca ad yeččem uẓeṭṭa-nni. Neɣ wama zzit-ihin, yesɛa 50 sna. Zzit-ihin-a. Yesɛa 50. Atan teǧǧam-t deg teqraɛtin. Ula ɛenna tiqbucin-nni rẓant. Tussent, ččurent zzit. Wama nesɛa tin i nxeddem lemleḥ d akal. Qqaren yakan lekdeb imzemmeq, taqesset teṭṭer zzit iɛelleq. Neɣ akka i qqaren. Mbeɛd rẓent tqestin, tura qqel ɣer tqerɛunin, iqqel ɣer ddjaj. Wiha ajerbi-hin reggwin deg-s lḥenni, reggwin deg-s aḍemmin i yeslan. Ajerbi n zik daɣ wihinna. Ttḥibbiɣ leḥwayeǧ n zik. Ttḥibbiɣ kuka, meɛna llan widak i t-ikerhen. Uma wellah lɛali ad tessekfleḍ ayen n zik. Ǧǧan-d ayen iqewmen, ǧǧan-d awal lɛali, ǧǧan-d ayen ur nettfaka. Wamma tura ttferriǧen lmatch, ttarran s iportablen, ulac lhedra akk nni lɛali ara tgerḍ akken ar wul-im, ad s-d-tecfuḍ. Tura theddeṛ d yiwen ur m-d-isel ara. Icɣel-d uyennat, tkunikti, d acu ara d-ṭṭfen, anta tamurt? Akka. Iḍellaɛen-ihin daɣen zik, wihin qqaren-as tacwirt. Ad stuḥ-ihin. Qqaren-as tacwirt. Ha-t-an zik. Zik, tayi ha-t-an. Atik isegnan-nni. Ha-t-ik isegnan. Wusran. Ha-t. Wi d isegnan wusran. Qqimen akken. Ha-t. Si, tik seddden, qqimen ha-tik. Isegnan n yemma. Umbeɛd ǧǧiɣ-ten akkenni. Yemma-m txeddem usran. Txeddem, ha-t-an nettat i ixedmen tiḍellaɛin-ayi. Txeddem tigertyal. Txeddem icwiren-nni n zik. Tecfiḍ i yecwiren? Ha? Acwir i s-qqaren. Umbeɛd xeddment s wusran, ttawin deg-s adles. Ad d-awin adles, umbeɛd ad t-awin daɣ, ad t-id-awin, ad d-awin daɣ deg-s rrbiɛ. Acwir, qqaren-as acwir, akka d imdewwer. D imdewwer, annect-ilat, xeddment s wusran. Wama tura d ticekkarin. Txeddem icwiren, txeddem tiḍellaɛin, txeddem tigertyal, tizikert, txeddem asaru. Deg wanisa-tt? Menhu? Yemma-m. Niɣ ay deqqi, tessineḍ ara. Tuqayed. Kif amek? Brayik. N At Brahem. N At Brahem, ih. Anda i nella tura dayi, acu n taddart? Dayi qqaren-as Tawrirt At Ḥend Waɛmer. Tɛelmeḍ Tawrirt At Ḥend Waɛmer meɛrufet. Tesɛa ssaǧiɛa. At zik, at zik-nni akk-ya. Deg wacu i ddzen lbarud? Iba deg umehraz. Ad tweḥḥdeḍ. Umbeɛd imi t-tteddzen. Wellah ya amehraz-nsen. Rsan-as-d deg Sidi Ɛeyyad. Tura kan d widak iḍeyyren kullec. Ɛeddi ma tafeḍ. Mni d-iceɣlen tuddza lbarud? D at zik, At Brahem. Ddzen-t. Ddzen lbarud, jamais yuɣ-iten kra. Ddzen-t deg umehraz, nek amehraz-nni, cctilat. A wi s-d-yecfan anda-t. I wayi d acu-t? Wayi. Wayi d timceṭ yezgaren. Ha-t-an akken i teqqim, ha-tt-an. Tesɛa alim. Umbeɛd labudda mi ara gnent ilaq ulac usu. Umbeɛd wessxen čačaren. Umbeɛd ttemcaḍen-as yes. Hat, ttemcaḍen-as. Ad as-tmecḍeḍ, ttcecfen-asen. Hey! Ha-tt-an tayi tura, tura, ha-tt-an timceṭ. Ma sɛan ibeɛɛazeḍ, sɛun akken timsektar-nni, zad tteffɣent-d deg tuyat-nsen, akken ad cuffent, après mi ara ṭṭerḍqent ad d-iffeɣ ubeɛɛuc d aberkan. Amek i s-qqaren? Timsektar. Ssnent timsektar. Ttcuffunt-d akka-yi. Llant ar tura timsektar. Umbeɛd ad s-tmecḍeḍ, ha, tesɛa. Tayi n tura, taggara i d-tennulfa tinna. Taggara, taggara. Normalement n lmal. Ha-tt-an. D acu teswalt-nni? Tayi d taswalt n zik. Ǧǧan-tt-id imenza i yineggura. Tilaq nekkni ad tt-neḥrez, ur tt-nṭeyyir ara. Ad teqqim d souvenir, ad d-temmekti widak-nni tt-id-iǧǧan akken. Asmi ara tt-id-tjebdeḍ, ad d-temmektiḍ win i tt-id-iǧǧan akken. Mačči weḥd-s i d-teɣli deg yigenni lqaɛa, ǧǧan-tt-id widak i yemmuten. S wacu i tettwaxdem? S uɣalim. Tettwaxdem s uɣalim, wayi d aɣalim, d wihin i d aẓebbuj. Umbeɛd aẓebbuj-ihinna, ad t-id-awin, ad t-neǧren, ad t-sardben deg waman, ad imag d ardban, ad t-ẓḍen umbeɛd. Ẓeṭṭen-t. Wamma wayi, ferẓeɣ-as d aɣalim, mačči n zik, mačči n tura, baqi n wacḥal aya. Ha-tt-aya. Tura xedmen aɣalim, ha-t-an amek i ṭṭerban. Ha-t-an. Nneḥcamen s tiyi. Nekk lɛerḍ d tayi i yesɛan lbaraka, lɛerḍ d tayi i icebḥen. Ɣas teqqel d taberkant, baqi d tayi d lɛali. Ha-t-an tura amek i s-tt-xedmen i tiyi. Cebḥent, mačči d acbaḥ ur cbiḥent ara. Meɛna rbant, ha-tt-an da ixedmen. S lesnas. Xedmet s lesnas, ih. Ha-tt-an amek i s-xedmen. Umbeɛd, d acu i ttawin deg-s? Srusen-tt-id i yesli. Yesli mi ara yeqqen lḥenni, ad s-gren timeḥremt, ad s-ɛellqen akkit leḥbab-is d tirni. I teswalt-nni, d acu i ttawin deg-s? Tayi, nniɣ-am-d, ttawin deg-s timellalin, ttawin-tt ar lexla. Ar lexla. Lweqt n tebḥirt, ad d-awin deg-s ṭumaṭic, ifelfel, ad d-awin tazart, lexrif, ha-tt-an. Umbeɛd d acu ara s-xedmen? Ad s-d-rbun akka, ad s-d-xedmen afriwen, tneqqel-itt. Ad t-rbun. Win yesɛan ula ḥninan, win i d-yemmuger ad s-yineɣ. Ma d win ur nettseddiq ara, ur ttewqiɛit ara. Atan nɛedda-d yakan deg wawal-is. I tekwatin rbant? Ah, rbant, ha-tt-an. Ha-tt-an. Tikwatin n at zik. Rbant-tent. Tella yiwet dihin, tihin ggan deg-s ccemma. Tella yiwet anda i xedmeɣ akka aberkan ihin, ggaren deg-s daɣen-nni, ayen i akkit amehraz. Ggaren deg-s. Mbeɛd ruḥen rbant. Wamma llant acḥal n tekwatin. Mbeɛd tella yella srir n wakal. Tura mbeɛd nekkes-it, wamma srir n wakal, Umbeɛd yesɛa takeddart daw wakal, lɛali-t ssrir, yettwaxdem s terfa, tiɣrart d terfa, adekkan d terfa, zik d adekkan n terfa wagi. Yesɛa tikwatin rebɛa. Kahwat, lxezn-ihin xaṭi, d adekkan-nni kan. Neɣ mbeɛd ikufan, leqṣer, kettuḥal kullec dayi, adaynin yeččur d lmal, tayuga, tafunast, aserdun. Yerna yewwi-t merra. Tura annect-a n lusa yerna ur d-yekfi ara. Nutni yiwen n wexxam, baqi yewwi-ten akk. Adaynin-nni daɣen-nni, terbamt? Irba, irba. Nna-m acuɣer ara d-ibin imi d lmal ulac. Wama s lmal i d lɛali. Yeččur d isɣaren, yecbeḥ. Ad nruḥ ad nẓer d acu i yellan. Ya. Neɣ ur tt-id-theyyaḍ ara. Zik-nni. Wayi tura d usran. Umbeɛd xeddmen timeṣleḥt n lqaɛa, ad rnun tin udekkan. Tfehmeḍ amek tin udekkan? D acu-tt? D ttecrik. Tessneḍ d acu d ttecrik? Ur ssineɣ ara. Ur d-qqar ara tessneḍ ara ttecrik. Zad mi ara zeṭṭen tigert, zeṭṭen iḍellaɛen, umbeɛd s wacu i d-ttekksen ttecrik-nni s tuɣmas-nsen. Ttecrik d arqaq. Ama ḥtalen, ad xedmen umbeɛd akka d timeṣleḥt d taṭiṭuḥt, ad s-xedmen aɛellaq, qqaren-as tayi timeṣleḥt udekkan. Timeṣleḥt udekkan ur tettrus ara ɣer tɣerɣert. Ad ṣelḥen kan yes adekkan, ad tt-ɛellqen. Ma d tayi am tayi, ha-tt-an, xaḍeɣ-tt akk. Ugadeɣ ur bɣiɣ ara ad tt-nčew. Umbeɛd xaḍeɣ-tt belli ur tettruḥun ara wusran-is, jemɛeɣ-tt s souvenir, ɣas d taqdimt, ha-tt. Umbeɛd nṣelleḥ-d tiɣerɣert yes. Tura d abali, ur nkennu ara. Lhar d tayi yesɛan lbaraka. Ha-tt-an, timeṣleḥt. Ha-t-aya. Atan wayi d lkanun. Ur tesriseḍ ara lkanun. Ana mačči n zik wayi. Mačči n zik, d asmi ur t-id-jbideɣ ara. Mačči n zik. Iḍujan. Wayi kan. Atan. Wayi n zik. Tewwurt. Akka. Tewwurt, aya. Tewwurt. Wayi d iḍujan n wuzzal. Tayi d tiqurmin n wesɣar. Atik. Iḍujan n wuzzal. Isɣaren. Iqurman, ha-t-an. Rruṭut. Tayi nettbraz azemmur. Tayi nettɛemmir yes-sen. Agelzim, atik. Ha-t-an, tayi qqaren-as tacaqurt i tayi. Tayi qqaren-as tacaqurt. Ah, wih. Tayi qqaren-as taceṭṭabit, ha-t-an. Udem d taceṭṭabit, udem d tagelzimt. Ayen i tebɣiḍ ad txedmeḍ yes, ha-t-an. Wayi ad teɣzeḍ, wayi ad tgezmeḍ. Ha-tt-an tacaqurt. D acu daɣen-nni? Wayi d lmaderya. Tayi d tinna, d iplaken. Nxeddem-iten, ngezzem yes-sen fell-asen aksum. Wa. Wayi d ufay. Qqaren akken axnac. Axnac. Ha-t-an, axnac. Axnac-ayi, xeddmen-t d ayen d tiɣrasin. Tiɣrasin i tzizwa. Ttekksen-id annect-in, ad terẓi, i wama jemɛeɣ-tt. Umbeɛd ad d-tekkseḍ iqbec-nni, ad txedmeḍ d taɣrast. Ha-t-aya. Wayi dɣa ɣlayi, kkseɣ-t-id deg ssrir. Ssrir-ayini n tɣerɣert. Ha-t-an d acu i s-zzewren at zik. Ha-t-an d acu i s-zzewren. Ha-t-an, d tiɣemmar. Ṭayb. Ha-t-ik. Rnan-as umbeɛd s ufella kan, rnan-as tarfa. Aggan-nni imir deg yiwen uxxam deg wacḥal, ha-t-an da yetteqqen userdun. Aserdun, tayuga, tafunast, yerna yewwi-ten akkit. Lhar tiwi merra. Nekni acḥal d lbaṭimat yerna ur d-ikfi ara. Nutni yiwen n wexxam ijmeɛ-it akk. Am ṣṣif am ccetwa. Ikufan din, leqṣer din, lmal din, iḍes din. Ad gnen imir-nni, ttaken-d nnefs. Izgaren-nni, ttaken-d nnefs, umbeɛd axxam-nni yeḥma. Ad tens tmes, baqi mɛad ggaren f tkanna, neɣ netta ad sluffusen kan imir, ttaken-d leḥmu. Ma ẓran kif yeḥma uxxam n lqalma, lḥermt is ki tekcem deg uɛebbuḍ n uzger. Umbeɛd, nek umbeɛd mi ara ččen adles, ad faken, umbeɛd ad gnen, ad ttarran igellifeẓ. Tessneḍ d acu d igellifeẓ? Ayen i ččan merra, ad t-id-rren ad t-ɛiwden. Acuɣer? Xedmeɣ-tt umbeɛd akken i d nndama. Nndama daɣ akkenni. Ayen mi ara yendem yiwen, umbeɛd ad s-ittɛawad am igellifeẓ. Ad s-ittɛawad am igellifeẓ. Akka neɣ mačči akka? Akka. Akken i d nndama. Ay ul yeččan tissegnit, ay amcum ccer diri-t. Axdem-it ṣṣbeḥ ad yuɣal tameddit. Nessin-d mi tezwar ar musu, nesseḥsab nrennu. Amek ara nettu? Ṛebbi rfed iserrusu. Amek ara nezhu? Uha, gniḍ s uyaziḍ f ukantu. Tɛelmeḍ amek i igen uyaziḍ, iḍ kamel netta d aduqqes. Labudda ma ad temmektayeḍ ayen i txedmeḍ akken, tilaq ur ilaq ara. Tura tendemmeḍ, c'est trop tard, ifut lḥal. Yuɣal lḥal. Tayi d axnac. Nexdem-itt d taɣrast. Taɣrast belli ki zizwa. Wama tura d lluḥ. Ha-tt-aya, mazal later-is. Ha-tt-an. Ad tt-id-tekkseḍ. Ha-tt-an amek ara yeqqen. Yeqqen s legraf. Ha-tt-an. Akka. Akka. Ha-tt-an akka. Ad s-nexdem-as imir taxnac, tadimt daɣ d axnac. Umbeɛd ad teǧǧeḍ amkan deg ara keččment tzizwa. Ha-tt-an amek ara tt-id-tcudd. D axnac. Imi tenniḍ sselṭan. D menhi d-isker d aḥbib, d aɣyul ḥawi, ḥaca wi d lmalayek. Iǧǧa-yas lɛali. Mi s-iǧǧa lɛali, yuli, iqqar anda-t akka wagi? Yegguma ad d-yader isem-is. Acuɣer? Iṣubb-d, imuger-d yiwen am netta, isteqsi wi yecban nekki, ad k-d-imel iberdan, yerna ad k-yawi ama d amkan. Mi yewweḍ, anɛam a sidi sselṭan, aql-aɣ newweḍ-d ad neqqim akkenni. Yekker-d sselṭan, yenna-as, wellah ar tweḥceɣ, tweḥceɣ weḥd-i. Yekker-d cacca, yenna-yas, d acu i tesɛiḍ d imekli? Yenna-yas, nekk učči-w d iliɣman d asired ṛṛemman. Yenna-yas, awi-d ukan, d win i yelhan. Umbeɛd ciṭuḥ, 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 yerra-yas tafat d ṭṭlam. Umbeɛd leḥbab n sselṭan ḥaren melmi ara t-ẓren. Oh, anda-t sselṭan ulac-it, anda-t sselṭan ulac-it. Ruḥen ɣur-s. Anɛam a sidi sselṭan, amek i k-gan wussan? Yenna-yas, yyaɣ kan ad awen-d-ḥkuɣ ɣef win i d-yerzan. Yenna-yas, acuɣer? Yenna-yas, yerra-yi tafat d ṭṭlam. Yenna-yas, asmi d-yewweḍ, d acu i k-d-yenna? Ad qqlent timendeffir, d acu i k-d-yenna? Yenna-yi-d, ad neqqim akkenni. Yenna-yas, a saɛet iɛawed tikli. Iwet-iyi-d s tuqqer yerna ikerrec-iyi. Yenna-yas, irẓa-yi iɣes, ur ttekkareɣ ara. Isqers-iyi iẓuran, ur xeddmeɣ ara. Yenna-yas, ittasem deg-i yerna ikreh-iyi. Yenna-yas, sɛiɣ lɛali fkiɣ-t i wayeḍ bu tfidi. Axa fell-i ad nkun d wergaz lɛali. Ad xemmeɣ i wass-ayi. Umbeɛd aɣyul, ḥaca wi ismaɣ lmalayek, ikkes tismert, ikkes tismert, itteddi leḥfa. Yenna-yas, sɛiɣ lberǧ uɛeqquc mačči d kra. Yekker-d yizem. Yenna-yas, tesɛiḍ lberǧ uɛeqquc, kečč i tekkseḍ asnan s uqemmuc. Ayen ara s-nekkis s tfurciṭ d lmus. I s-yenna uɣyul. Yenna-yas kečči, učči-k d tisekra, mačči d cclaṭa. Yenna-yas učči-w d cclaṭa. Yenna-yas učči-k d tisekra, mačči d cclaṭa. Yenna-yas ruḥ berka ṣṣmaṭa. Iɛedda iṭṭef-it-id deg cclaɣem. Yenna-yas knu-d tura ad rekbeɣ, weɣyul-nni yizem. Yekker-d yizem-nni. Yenna-yas asmi ara k-ɛiwden yisem, teqqleḍ ad trekbeḍ izem. Yenna-yas tura wihi. Asmi i s-terbeḥ, yesṭerṭur isfuḥ iberdan. Jmiɛ n win imugen ad s-yini d aɣyul flan. Yekker-d weɣyul-nni. Yenna-yas ṭṭalleɣ lekwaɣeḍ, ur ɛlimeɣ ara amek i yi-semman. Yenna-yas usennan i tekteb mačči s leqlam. Yekker-d yizem-nni. Yenna-yas awah, d asmi i tnekreḍ imawlan. Yenna-yas ruḥ ad teqqleḍ ar udaynin-ik, ad tesfuḥeḍ imuruten-ik d widak i d lmetl-ik. Yekker-d umbeɛd yizem-nni. Yenna-yas anda ara mmteɣ? Yenna-yas nekki d izem bu lhiba. Ɛusseɣ lɣaba. Ula d tisekrin, mi ara iliɣ din ur ttrusent ara. Tura ad yerkeb weɣyul bu tbarda. Anda ara mmteɣ a yemma? Umbeɛd yeqqel. Yekkes tismarin, yerra-tent d timengucin. Yettɛemmir s uqemmuc, ur yesɛi tiɣenǧawin. Yenna-yas xuṣṣent-iyi temqestin, ad kkseɣ accaren i tfednin, ad lseɣ tibelɣatin, ad ẓreɣ taɛyunin yelli-s n lbazurqi. Yenna-yas wellah aql-aɣ nfud mi tt-neẓra. Yenna-yas nruḥ ar tala. Yenna-yas ɛeddi ad tesweḍ. Yenna-yas ur ttebbaɣ ara cclaɣem-iw deg lbila. Yenna-yas efk taseṭṭa-s am ulac ad tewwet-it lbeɣla. Yenna-yas ur teɛlimem ara. Nekk i igrurrumin i ttɛiceɣ, mačči deg udaynin i d-uliɣ. Akka neɣ mačči akka? Yeqqel-d ssin. Yelsa lbista. Yenna-yas ruḥ ad d-awiɣ sselɛa. Ma tesɛa tirar ttberna. Yenna-yas fket-iyi-d ccrab, ternum-iyi-d afenǧal lqahwa ma yella. Yenna-yas ad aliɣ tasawent-a. Ttalint-iyi-d tweffa. Ur zmireɣ ara. Mi yewweḍ. Yenna-yas ukuk. Berka-yi a Rebbi. Yenna-yas ad zewǧeɣ ad qqneɣ lḥenni, ad rreɣ yelli-s tagmert amzur yerra tili. Weɣyul. D acu ara nexdem tura? Ddunit tenneqlab, nniɣ-am-d yakan. D izan ɛemṛen tiɣurasin, d acu ara d-tini meskint tzizwit, teqqel deg rrif. Ṣafi tura imir, yir lɛebd merra iṭṭef talemmast. Nniɣ s wiqḍan d ulili, iggugem yimi, ɛerqen lehdur d acu ara d-nini. Lɛerraten deg umarci, iceṭṭeḥ ittɣenni, isusuf deg lɣaci, iqqar ur illi ḥedd am nekki. Irkeb tamacint n ṣṣbeḥ acḥal i yefṛeḥ, ur iẓri anda tt-lari. Mi d-ires yebda amerreḥ yerna yeqbeḥ, irkeḍ deg lɛibad d tirni. Aziɣ iɛelleq leslaḥ aqerruy-is deg igenni, qerreb-it tura kemmi. Ayen ata qqel deg rrif, ǧǧet-as abrid ad iɛeddi. Ad win i yeswan tura. Neɣ xaṭi? Wellah a Tiziri, ma neẓra nhi d wara neddu. Teɛreq tikli, ɛerqen iberdan, i tt-isɛerqen mačči d ddunit i d-ifkan acḥal iberdan. Ifka-d acḥal iberdan, meɛna nextir anwi i yelhan. Tura ulac, merreḥ kan. Ini-yi-d tura d acu i iɛeddan tura, ma d taqbaylit neɣ d annect-a. Taqbaylit tettwanker, tettwarkeḍ, nnas ur s-d-igri later, ur mazal ad tt-id-nfekker. Truḥ, siwa isem-is i d-yeggran am win yemmuten. Ula d win yemmuten ttaddren-t-id. Meɛna anda-t? D isem-is kan, ala kan d taqbaylit akken. Ah, yuɛer lḥal-is, dɣa yuɛer. Ulac akk tikli d lɛibad akk. D win tḥubbeḍ ara kem-isettru, d win tḥubbeḍ ara kem-ishelken, d win tḥubbeḍ ara m-d-ikken zdeffir. Isewweq iɛewweq am yilef lɛar, isewweq iɛewweq am yilef bu temɣilin. Yebda amečček am yirgazen am tulawin. Ad win i yeswan tura. Lhar yuɛer, tuɛer ddunit. Meɛna swaɣen-tt yimdanen, uma ddunit tqeɛɛed. Ih, tqeɛɛed, teqwem, tecbeḥ, terbeḥ. D acu ara nexdem? D widak n diri i icaḍen, mi ad d-tekkseḍ, zik qqaren mi ad d-tekkseḍ yiwen. Tura ulac, ur ḥsiɣ ara akk ad tafeḍ yiwen akk. Jamais ad tafeḍ. Anda ara tafeḍ akka lɛebd lɛali ad tedduḍ yid-s? Ayen i s-thedreḍ, ad t-ijmeɛ, ayen i m-d-ihder ad t-tjemɛeḍ. Am ugerruj n leḥlal. Tura ulac. S wayen i s-thedreḍ akken, ara kem-ixdeɛ, am d-yekk zdeffir. Nehar yuɛer lḥal-is. Meɛna win ixedmen akka, yegguma-t Rebbi. Ad tt-yatem yerna ad tt-yerwi. Yeẓra-yaɣ-d akk, am umɣar am ilemẓi. Aḥlil. Ziɣ-nni, fkiɣ-as laman, tɛawed tikli. Ma yi-teqqes kan ad tali, akken ara stehniɣ. Texdeɛ akk lɣaci. Ur teṭṭal ara lxejḍa deg ara tili. Wellah ad tebreq allen-is ar igenni, ama tesseɣli-d itran deg uzal. A nnger-ik i k-yuɣen mazal, lhar-ik nekk temda. Iɛedda-d uḥemmal ddaw-as ur yekkar ara. Iṭallay kan am lmal ur ihedder ara, ur iqqar ih ur iqqar ala. Nniɣ-as yakan mačči akken i yella, ur uminen ara. Acuɣer ara skiddbeɣ? D ayen illan i d-nenna, lhar txuṣṣ-it tuqqna. Am uɣyul deg ṭṭerḥa. Ad ittegliliz deg lqaɛa neɣ ad isreɛreɛ ulac tuffɣa. Akken daɣ netta. Mačči akka, ur tteddun ara akka s lxedɛa-nneɣ. Meɛna ad qqlent ad ttwaqqnent ula d nutenti. S tigerṭum n userdun i srewten lḥenni, s yiwet akka i yewwi. Axxam i d-kecment s tḥila, rwint-tt merra, kul wanda yerra. Yella Rebbi. Gneɣ f yidis ayeffus, Rebbi fell-aɣ iɛuss, fell-aɣ ur ittak afus. Aḥlil, mačči akka i xeddmen medden. Xaṭi. Fkiɣ-am-d awal lɛali, err-iyi-d awal lɛali. Dɣa taḍsa n wuglan tettɣurru. Ḥader ad tamneḍ win i m-d-iḍsan. Cennun ẓẓur deg lexla, taɛebbuḍt texla, ulac aman deg ccetwa. Yerɣa uzegzaw d uquran, qquren iɣeẓran, ziɣ ur nesɛi lfayda. Ḥeznet ay itran a widak i yerba ṭṭlam, tiqit ur telli. Iɣaḍ-iyi lmal agugam, ddayen imi s-d-bran ifud ur iswi. Ay yir lɛebd am d-iḍsan tefkiḍ-as laman, win akken ixdeɛ ɛinani. Wid i k-isluɣuyen aman sxerben-aɣ lemlam i ɣ-iɛerqen taguni. Deg ubrid ad nɛigel tikli, agur ur ittili, ad naḍer imawlan, widak i ɣ-d-irebban ad ten-neṭṭef deg Rebbi. Ad t-id-rfed ɣer yiri, ɣas ɛyiɣ cerweɣ tidi. Sen-fkeɣ tilelli, ad awiɣ lḥasana, ad rnuɣ lbaraka, ad nɛel Rebbi lbaraka. Akka neɣ mačči akka? Kulci ad ifak. Lbaraka ur tettfak ara. Ad teqqim ɣur-m. Lḥasanit-nni ad qqiment ɣur-m. Idrimen-nni ad fakken, ad ɣalin d ansi ara kken. Ad t-yawi ubeḥri. Kra ṭṭaq, kra tazuliɣt. Awi, yuɛer wannect-a. D ayen yellan i d-nniɣ, ur d-skaddbeɣ ara. Win yumsen i yessamasen. Ad tafeḍ yiwen yecbeḥ jamais am d-yini ayen n diri. Nes aql-i nsiɣ deg berra, fell-i i tekkat lehwa. D lawan ad nefsi lqid, ad neṭṭef abrid i trewla. Leslaḥ i nheyya d ajdid, ad nruḥ s lebɛid, ad ɣer-s wadda yeḥfa. Qqlen-d akk medden d lɛid, fell-i ad tendlent tewwura. Ṣṣber ay ur terra tmara, aql-aɣ nesker-ay ddwa f uqeccic s wadda ur iḥla ara. Temmut-iyi yelli, teǧǧa-yi-d ccwami. Ccwami d tiberkanin. Qqaren-d acu d wiyi akken n ṭilli. A lukan ssnen, ilaq ur d-nnin ara akkenni. Meɛna ɛefsen-aɣ wid ur neswi. Yir awal ur irha ara, ittaǧǧa-d ccwami d tiberkanin ur ttekksent ara. Nečča-t am tqeḍran, lbennu telli. Anida-ken ay imawlan? Taleqqimt yeḥman, efk-itt i win igganen akken deg iberdan, fiḥel ad tḥuǧǧeḍ ad ttɣennin fell-am. Nečča tamemt d qeḍran, lbenna ur tban. Anida-tt? Mi nesdukkel tamemt d qeḍran, ur tban tiẓeṭ, tban terẓeg. Tella neɣ mačči akka? Hataya. D acu ara nexdem tura? Aql-aɣ umbeɛd nessefray, nrennu, mazal ad nernu. Kul ɛam ad rennun-d. Rennun-d ijdiden. Aqdim ad iɣar i ujdid. D ayen i nɛac, d ayen i nɛac nekni, d ayen i ɛacen wiyiḍ, d ayen i neẓra akkit deg ddunit. Qlil n win ara tafeḍ ithenna. Qlil n win ara tafeḍ am d-yini ur hlikeɣ ara. Lehlak n lɛebd, lehlak n Rebbi. Win n Rebbi mreḥba, win n lɛebd ur s-nezmir ara, jamais yesɛa ddwa. Jamais yesɛa ddwa Tiziri, ma ur yesɛi ara. Neɣ am mačči d yiwen ad tjemɛeḍ, tcaḍen. Aḥellil, acu yejmeɛ akk uqerruy. Nnas lḥila n ṣṣber tenɣel. Nnas awa qqlen d aẓerẓur ad izger i lebḥur. Ad yaweḍ anda yebɣa. Lḥila n ṣṣber teččur, tettenɣal sya u sya. Teččur. D acu nekk ur ttḥibbiɣ ara ad d-xedmeɣ asefru ur yeɛdil ara. Ttḥibbiɣ ad t-id-xedmeɣ yeɛdel. Neɣ akka, ziḍ am lḥiḍ, mi ara t-tselɣeḍ. Ma yeɛdel, ad yili amek ara t-tselɣeḍ. Ma ur yeɛdil ara, ulamek ara yesleɣ. Asefru daɣ ad txedmeḍ amek ara tfehmeḍ d acu-t, d acu i d lmeɛna-s, d acu i d lsas-is. Akkit ad tfehmeḍ umbeɛd f wacu i yewwi. Wayeḍ d ilni. Ilni. Wayi tura d taẓuṭ. Anda-t win ad tettqerdicen akken, awi-t-id. D taẓuṭ. Ha-t-an. Umbeɛd xeddmen s sufel yeẓdi. Tessneḍ iẓdi? Win ixeddmen akken akka. Ad jebbden kan taẓuṭ-ayi, ad s-xedmen ha-ten. Menhu i t-ixedmen tura winna? Ha? Menhu i t-ixedmen? D setti. Ah, yeqqim-d deg zik? Ih, hat. Atan yakan f lluḥ i t-xedmen, f lluḥ i t-ssenṭḍen. Teǧǧa-t-id akka. Amek i s-qqaren i setti-m? Dehbiya. Dehbiya Lḥaǧ Ɛli. Deg wanisa-tt? N Ulmaɛdi. Zewǧ-d Yiɣil Iḍeqqi. Mbeɛd xedment f telwiḥt. Wayi d taruka, ha-t-an, yekkes-as winna dagi, wama akka, wa tt-xedmen akka, atan ssekna, yuh, yeqreb, d taḍu. D aqdim. Ah, d aqdim, ih, souvenir n umerḥum. Llant tid xeddmen tidak weslen. Qqaren-as taruka. Ha, d tayi d taruka. Tamsekna kan amek i tettwaxdem, terraẓ, nhi ijemɛen ha-t. Akka. Umbeɛd ad xedmen rebɛa. Rebɛa tbunayin. Neɣ a tizi. Rebɛa tbunayin, snat d tiwraɣin, snat d tizeggaɣin. Umbeɛd ad d-sekneɣ asaru-nni tiẓeṭṭen akken dihin. Umbeɛd ad xedmen akka. Ha-t. Ha-t amek i s-xeddmen. Ad ɛelqen umbeɛd tibunayin-nni, ad ẓḍen asaru. D acu, mačči deg tagust, tagust n Leqbayel, wihin i m-d-sekneɣ akken. Ha-t amek i xeddmen. Ad xedmen rebɛa tbunayin. Neɣ snat d tizeggaɣin, snat, amek i tebɣiḍ. Tiberkanin. Umbeɛd ad xedmen snat tewraɣin, snat tberkanin. Ad d-iffeɣ umbeɛd d asirem t-id-sekneɣ wihin-a. Ha-t. Tagi. Umbeɛd mi ara ad faken, ad s-xeddmen akka, akka, akka. Alma fukent takurin-nni, ad t-id-kksen imir, ad xedmen d tayennat, d tamuqint akka-ya, ad tt-ttlen s ufella ufus-nsen. Atan amek i xeddmen taruka, neɣ mbeɛd ad tt-rceqen imir deg waggus. Ad tt-rceqen deg waggus. Ha-t-aya. Ad ẓeṭṭent imir. Tɛelmeḍ sut zik, kullec xeddment-tt d iḥuyak, d isurayi, d agusen, d iṭapiyen. Ur d-ttaɣen ara akk deg tḥanut akk, d lxedma ufus merra. Ih, ha-t-aya. I tsumtiwin-ihi d kemm i t-ixedmen? Ah, tigi. Iɛǧeb-iyi. Tettxiḍeḍ? Ha? Tettxiḍeḍ? Ttxiḍeɣ s ufus. S ufus akk i ttxiḍeɣ, ma tikursiyin-ayi merra, tisumtiwin-ayi. Ccac n zik wagi. Ha-t-an. Umbeɛd teɛǧeb-iyi tesfift-ayi, acuɣer i tettwaxdam lxedma n zik. Mačči lxedma n tura, ha-t-an tura amek i s-xedmen i tayi. Xedmen-as urriq. Ur yi-sexdimen ara urriq. Ha-t-an. Amek i tecbeḥ. Ha-t-an. Umbeɛd teɛǧeb-iyi, xedmeɣ-tt akka. Ha-t-an, ulac urriq deg-s am waya. Weḥd-s, ha-t-an xedmet. Tayi akka, tuḥal waya n zik yakan, ha-t-an. Wet ɛeddi kan. Umbeɛd wayi daɣ yecbeḥ, deg ksiwa. Asmi tfuk llebsa, teqqel d tasumta. Teṣleḥ i kullec. Lawed ad aqdim, ad tt-id-terreḍ d ajdid. Tiyi daɣen, ha-t-an, ha-t-an. Tiyi daɣ d kemm i t-ixedmen? Ay, d nekki, ay. Ay. Anda yakk i gganen zik. Ad d-ssun usu deg lqaɛa, kkes-ihin ama d dayi. Yaba ad gnen merra. Lehwa tekkat, absis ad ikkat, ad sen-d-iruḥ yiseḍ aẓidan. Ikeččem-d deg lqermud. Ikeččem-d, lhard ikeččem, ɛla ɛǧeb-asen lḥal. Atan tɛelqeḍ. Ha? Anɛam, tɛelqeḍ agus dinna. Wayen zik, ha-t-an tura, fayi xeddmen, laruka-yi, ad texdem wa, ha-t-an. Azeggaɣ akked ha-t-an, kul nnulat. Umbeɛd ma txedmeḍ yettwaɣ, am d-iffeɣ ama. Qqaren-as azeṭṭa lɛerbi. Ha-t-an. Ma txedmeḍ umbeɛd yeqwan, ad d-iffeɣ akka-yi. Ad alseɣ wraɣ ssa, ha-t-an. Amek ara d-iffeɣ? Wani d asaru. Wayi qqaren-as asaru. Wayi d llwan. D acu ad tesxelṭeḍ? Tayi qqaren-as tixxamin. Tixxamin i s-d-qqaren. Ha-t-an as-d-ttellen llwan. Ha-t-ay akka. Ta-t-an ticrurin. Tayi wercaq. Mi ara t-id-zzin akkit, akka i wammas, umbeɛd dayi ad s-xedmen akka, ad t-recqen. Ha-t akka. S wayi ceṭṭḥen zik. Ma ulac agus ur ceṭṭḥen ara. Ha-t. Menhu i t-id-yeǧǧan wagus-ayi? Wayi n yemma. Ha-t. Yemma-m. Inčwa akk meskin, ha-t. Wayi tettaggas, ṣṣif ccetwa, ha-t. Amek ǧǧiɣ kan souvenir. Wallah, tayi. Ha-t, tawusran. Xdem-as rrqem. N zik, acḥal n sna-ya. Tura ssexdamen ara d laɛen. Zik ttawin deg-s awren, ttawin deg-s timẓin, ttawin deg-s lfeḍra, deg-s yettfaraqen lfeḍra. Ha tura akked belyatin. Kksen tiḍellaɛin, gguman-ten. Ha-t-an. Tayi. I tina d acu-tt? Tayi d taxxamt n yimcac. Tayi n tura. Tayi n tura. N tura. D acu i ters kan. Umbeɛd ma tarew temcict, ad tekcem ar din, ad tekcem ar din. Ha-tt-an daɣ tayi. Wallah tennaḍen. Ha-tt-an daɣ tayi, ha-tt-an. Ha-tt-an meskint. Teqqers akk, ha-tt. Ad teẓḍem ama tfuk. Umbeɛd ad s-xedmen rrqem-agi. Acuɣer belli ka tecbeḥ. Ha-t-an rrqem-is, d wagi. Ha-t. Umbeɛd ad s-xedmen ifassen s tzikert, ad ddmen tizikert-agi. Ma terḍeb, ad xedmen ifassen. Ma ulac ad t-gren deg waman. Ad t-gren deg waman, ama reḍben. Umbeɛd ad t-xedmen ha-t-an, ad t-ttlen. Ha-t-an kif t-xedmen. Ad t-bernen akka, ad t-sekren. S wusran yakan i xedmen tizukar? S wusran, nniɣ-am-d amek i xeddmen, s wusran. Ha-t-aya. Ma nmuqel ar usenduq-agi, ha-t-an. Tayi daɣ d timeḥremt-is, souvenir. Wellah ma zemreɣ akk ad t-ḍeyyɛeɣ, ha-t. Ha-t-an, amek i yettwaxdem. I usenduq-ayi, wa yewqit? Yewqit, nufa-t-id akka-yi. Wi cfan i jeddi ma ilul. D acu i jemɛent zdaxel? D acu ara tjemɛeḍ tura? Ha-t-an. Tisfifin. Tisfifin, ha-t-an. Zruru, ha-t-an. Ha-t-an wayi ggaren deg-s. Ha-t-an. Wayi tura ṭillet wayi, tayi d tabwaṭ n wejmaɛ. Ha-t-an. Ha-t-an tisfift. Mačči n zik, mačči n tura. Tislatin i t-ittawin. Ha, d tislatin, ih, ha. D tislatin, ih, ha-t-an anda ara tjemɛeḍ. Ha. Ṣaba kafadi. Umbeɛd win i t-id-ixedmen akken. Amek i s-qqaren i yisem-is? Qqaren-as asaru. I yisem n urgaz-nni. D argaz-nni i t-ixeddmen. Umbeɛd ixdem-as rrqem-ayi. Tura rrqem-nni iruḥ ikkes, ha-t. Ixdem-as timeqruḍin, akka, ixdem-as rrqem. D acu ur yekkis ara, yeqqim akken, ha-t. Atan lqermud-is meskin yuɣal akk d aberkan. Ddexxan. Aḥlil. Aḥlil. N zik, wi cfan aya, ẓriɣ amek ur iɣli ara. D ddexxan wi d-ittirriqen akka, neɣ d ssbeɣ? Xaṭi, d ddexxan. Yah. D ddexxan. Yettbin-d am ssbeɣ-nni txedmeḍ akka, yettbin-d am ssbeɣ. Labudda yeswa. Yeswa, yuɣal imir d aberkan. Gezzan akk i t-id-wwin. I d-wwin tijgayi, i d-wwin kulci, wala ma derya-t aya ur d-wwin ara. Huma ayen yellan merra deg ssqef-is gezzan i t-id-wwin. Ma derya-t aya xaṭi. Xaṭi tiyi, tiyi n tura. D ayen yellan akka kan deg ssqef-agi, merra, merra d ijga, d inat, gezzan. Wihin ajga ihi. Fell-as i nettaɛfas mi ara d-nruc. Ad bder-ayi deg zik netta akka. Am zik. D acu ma nekk nerba-yas ṣṣifa-s, nerna-yas nexdem-as ssbaɣ-ayi. Wama zik imug akka am ssqef-ayi. Ssqef d aberkan. Asɣar-is. Yettaḥlil win Ṛebbi, mačči d wida, wida, win-is. Lweḥc uẓekka yuɣal, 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 yuɣal. Ulac baba-s, yemma-s, siwa Ṛebbi d leɛnayel-is. Ataya. Yuɛer wannect-a. Ha-tt-an tsellumt-ayi, ǧǧan-tt-id imenza, asmi bnan tiɣurfatin. Mbeɛd nutni daɣ d lluḥ, lqaɛa-s d lluḥ. Lqermud-is lqermud fransis, mačči d aqbayli. Umbeɛd nutni zik twalaḍ ur xeddmen ara escalier, atan tasi sxedmen tasellumt n wesɣar, fell-as i nettali. Tura nesderm-itt, nexdem-itt lmoderne. Wellah ar win n zik axir. Lekdeb! Atan anda fell-as i nettali, umbeɛd sersen-tt zdaxel. Ẓẓay, d asɣar, zur, usɣar-is, ṭayeb. Lukan ad iɛef fell-as uɛidiw, ur tettruẓ ara. D taɣurfet n lluḥ, tettwali lqaɛa-s, lqermud-is, lqermud fransis, d asɣar, wellah ar tecbeḥ ara lqahwa. A lukan ṭella riḍa. At wa sdermen tineggura, nnan-as ur telha ara, ad nɛiwed la mode, ad nsivilizi, win n zik berkat. Tura tzemreḍ ad taliḍ fell-as, ha-t-an. Ad taliḍ, ad tṣubbeḍ, ur tettagadeḍ ara. Ad taliḍ ɣef kanna. Jamais ad tenquqel. N tɣurfet. Ad tecbeḥ taslemt, taslemt i icebḥen wala escalier. Nniɣ-as tagmat iweṣṣa fell-as Ṛebbi. Ur tt-nettaǧǧa ad teɣli, d tin i d tudert uzekka. Ḥusseɣ i wammas-iw yebḍa, anida-tt tarwa n yemma? Ur tt-ẓriɣ berken, ur tt-walaɣ ufgen. Imeṭṭawen ttcercuren f lecfur ikiwen. Ata wwḍen-d, kecmen-d wuccanen, ɣur-i mi d-ẓedmen. Widak yeččan imjahden deg lexla. Lhar d ilemẓiyen muhwanen, ǧǧan-d lǧerḥ deg wulawen. Wellah ma teffeɣ-d tama deg-sen. Neɣ akka, wellah ma teffeɣ-d d akken d ibesṭaḥ, neɣ asma teffeɣ-d tama deg-sen. Amjahed deg udrar mi yeɣli, deg idammen-is mmiri, i yexdem urumi. Iruḥ ur yerwi, ma tikjewǧent kkatent timmi. Ur cfint i ujenwi-nni, ulac fell-as. Ɣlint deg rryas, rrdif ameqyas. Mi yerɣan siwa yemma-s. Tagut teqfel isaffen, Times tecɛel deg yexxamen. 20 sna aya nettadda s ddexxan. Sraɣayen afrasen. Iban wi tt-iceɛlen, meɛna ad ittwaṭṭef deg imi neɣ deg wafriwen. D Ɛisam ttejra i asen-yesɣan, yečča aksum igel irni iɣsan. Ahan d acu i txeddem lgirra tamcumt. Lgirra tamcumt akked ixeddaɛen dduklen. Nhi i sen-izemren. Ttaddin ar deffir ar zdat. Ah, ṭixer kan, la ddunit-im ad tessefraḥ. Allah s-yawi imeṭṭawen i ɣ-d-yeggran tura. Tenɣa-yaɣ lgirra n tuffra. Amer tban-d, ilaq neẓra. Imi ur tban ara, atan imir wa yelqwa. Wa d-isɣi uḥbib-is, wa ad ineɣ gma-s. Aṛumi ur ixdim ara akka. 7 snin kan yeṭṭef deg wafriwen-is iṛuḥ. Nekkni aql-aɣ wa ara ɣ-d-irren ṛṛuḥ. Ataya. D acu ara nexdem tura? Ad n-nas ad ncehhed, ad nesteɣfer, ad nḍekker Ṛebbi. D ayen i yellan tura. D ṣṣber kan i d lɛali. Ṣṣber d leɛqel. Win mi yeǧǧa Ṛebbi leɛqel, d tin i d ddunit. Siwa leɛqel akk i d ṣṣeḥ. I win itteddun ur iẓer anida. Ah, winna ḥseb-it tengeẓ uẓekka, ur iɛlim ara. Tamedyazt d wansayen tewwi-d ar usekfel n yiwet gar tlawin tiqbayliyin ur nerri ara tatut i wayen llan ttgen-t imezwura-nneɣ. Tawacult n At Brahem d yiwet seg twaculin ur leɛmer bran i wayen ttgen imezwura-nneɣ, tayerza, aṛebbi n tsita d yezgaren. Ar ass-a, tiferkiwin-nsen zgant ugar tuɣza neɣ lfirmat yettilin deg izuɣar. Ma nerza ar tẓakciwin, ar yiɣil neɣ ar twidiwin, tama n tebḥirin, ad naf yal kra yezga am zik am tura. Tawacult meqqren, tawacult ur nesɛi ɛeyyu, ama da, ama anda nnaḍen. Ɣas zerɛen, dduklen. Ma yewwi-d kan akka ameslay xfifen neɣ fsusen, nezmer ad d-nebder Arezqi Ubrahem, yiwen seg imezwura yefkan afud iǧehden i tnekra n Lezzayer. Ama d asebded i yesbedd ilmeẓyen tama n yimjuhad. Imi kan akka, Nna Ḥnifa Tabrahemt, yelli-s n gma-s Urezqi, ur teǧǧi ara ula d nettat ad yeɣli wayen yellan d aneṣli n Imaziɣen. Ula d nettat tger-d ɣer leqdic ayetma-s, tawacult-nsen s umata, ar wayen yeɛnan asfukti n wayen yellan si zik ar ass-a. Afus n tallelt i s-d-tga yelli-s n gma-s Ṭaher, Samira, d tin yuklalen tuget ameslay fell-as ula d nettat. Ɣas meẓẓiyet di tnudda, ur teǧǧa ula d kra. Asekfel, anadi, ula d asgunfu ur tt-tesɛat. Tuget i yetteḥejgugulen neɣ yessenṭaḍen awal ar wawal i wakken ad d-gen yiwen wefyar neɣ sin, i wakken kan ad d-binen d imedyazen. D tamedyazt s wazal-is. Mi d-teldi imi-s, ttcercuren-d imeslayen am aman d-izrargen seg udrar ɛlayen. Zeddigit, ttarran srid ar tlemmast n tmelɣiɣt icedhan annect-en. Ɣas lway umeslay, awal ar wawal, kra yellan yuɣal s tidet d ayen yugaren tid yeḍran, tid d-iḍerrun ɣef yemdanen. Yezmer ad yesseḍfer wawal s tuget ɣef Nna Ḥnifa Tabrahemt. Yezmer wawal ad yesseḍfer s tuget f twacult n At Brahem s umata. Ɣas Fransa tebḍa-ten s tutlayt-is, yezga wejgu meqqren n tegmat n At Brahem yezdi-ten. Les Braik, les Brakchi, les Brahmi, les Bribi, d wa i d ajgu iǧehden ɣur tezdew taddart n Tqerrabt neɣ Tawrirt. Leḥlal ur nefki Rebbi d acu i yewwi d aɛwin-is. Lweḥc aẓekka yuɛer ma nḥezqem leḥyuḍ-is. Ulac baba-s neɣ yemma-s, awi Rebbi d leɛmayel-is. Beddeɣ deg tizi, sawleɣ ɣef laxert amek tellam. Nnan-d amek ara nili, lweḥc tamaziɣt n ṭṭlam. Siwa ibeɛɛac d izerman, ad teg ad thuzz leɛḍam.